ìdọ́gba láti inú ìṣòro abáramuléjì. Ṣé ẹ ò gbàgbé pé abáramuléjì là ń pè ní trapezium ní èdè olóyìnbó? Ìbéèrè: ká ní agbègbè abáramuléjì kan jẹ́ 52 sẹ̀ntímítà tóru méjì tàbí sẹ̀ntímítà àádọ́gba níhà, tí àwọn ìhà oníbàámu rẹ̀ sì jẹ́ 7 sẹ̀ntímítà àti 9 sẹ̀ntímítà ní ṣísẹ̀ntẹ̀lé. Wá ìjìnnà láàárín àwọn ìhà oníbàámu náà. Ìyànjú: àwòrán abáramuléjì náà nìyí. Ìhà òkè jẹ́ 7 sẹ̀ntímítà, ìhà ìsàlẹ̀ jẹ́ 9 sẹ̀ntímítà. Ìhà méjèèjì sì jẹ́ oníbàámu ara wọn. Ìjìnnà tó wà láàárín méjèèjì òun la fi hí júwe. Àgbékalẹ̀ tó wà fún abáramuléjì ni agbègbè abáramuléjì dọ́gba sí ìdajì àkámọ́ sí a àròpọ̀ b àkámọ́ t lọ́nà hí. Láti inú ìbéèrè a ti mọ̀ wípé agbègbè abáramuléjì yìí jẹ́ 52 sẹ̀ntímítà àádọ́gba níhà. Ìhà òkè a dọ́gba sí 7 sẹ̀ntímítà, ìhà ìsàlẹ̀ b dọ́gba sí 9 sẹ̀ntímítà. Ìjìnnà láàárín ìhà méjèèjì dọ́gba sí hí. Ṣe ìfirọ́pò àwọn mímọ̀ wọ̀nyí nínú àgbékalẹ̀ náà. Nítorí náà 52 dọ́gba sí ìdajì àkámọ́ sí 7 àròpọ̀ 9 àkámọ́ t lọ́nà hí. 52 dọ́gba sí ìdajì lọ́nà 16 lọ́nà hí. 2 nínú 16 ó jẹ́ 8. 2 nínú 2 ó jẹ́ 1. 52 dọ́gba sí 8 hí, nítorí pé 1 lọ́nà 8 lọ́nà hí dọ́gba sí 8 hí. Tàbí ká sọ pé 8 hí dọ́gba sí 52. Pín ìhà méjèèjì pẹ̀lú 8. A rí 8 hí pínpín pẹ̀lú 8 dọ́gba sí 52 pínpín pẹ̀lú 8. 8 gé 8 ó kù hí. 8 nínú 52 tàbí ká sọ pé 52 pínpín pẹ̀lú 8. Tá a bá ṣe léyìí lórí aṣírò a máa rí 6.5 sẹ̀ntímítà. Nítorí náà ìdáhùn wa ni hí dọ́gba sí 6.5 sẹ̀ntímítà. Ìdárayá: ká ní agbègbè abáramuléjì òkè yìí jẹ́ 64 sẹ̀ntímítà àádọ́gba níhà. Kí ni hí ìbá jẹ́? Ẹ dáhùn ìbéèrè yìí kẹ́ ẹ sì fi ìdáhùn ránṣẹ́ gẹ́gẹ́ bí àríwísí nísàlẹ̀. Ẹ jọ̀wọ́ tẹ́ bá gbádùn fídíò yìí ẹ jẹ́ kí ẹlòmíì náà gbádùn ẹ̀ nípa kẹ́ bá wa pín dáadáa. Orúkọ mi ni Hakeem O. Adeniyan aka Odu Owobamire. Àwọn àdírẹ́sì tẹ́ ti lè kàn sí mi náà nìwọ̀nyí. Bákan náà ni a tún wà lórí YouTube pẹ̀lú Mathematics in Yoruba Language by Odu Owobamire. Ẹ ṣé púpọ̀.